Ya pagi-pagi. pagi. Pagi-pagi ini kopi kopi apa? Ini Americano. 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 Oh enggak ada. Gak ada terusnya. Gak ada tulisannya hot Americano. Ya. Americano. Wah wow. wow. ya sarapan pagi ini. Ini juga nih. Terus ini untuk persediaan seandainya nanti di jalan biasanya memang pagi ini itu nggak ngopi eh nggak ngopi nggak sarapan eh ya ya good ya good minum untuk nanti di jalan kalau kurang beli lagi oke kita menikmati kopi dulu nanti ketemu lagi itu kan itu kopi bapak bapak kita kita kan nginep di apa namanya Swift in oh, sleep in hotel gitu lah bolehlah di review siapa tahu nanti teman-teman kalau mau ke sini misalkan perjalanan jauh tuh daripada uh, nginep tempat jauh gitu boleh di review oke okay. uh, rating dari aku bagus ya hmm, 4, 5 deh yang pertama harganya murah Berarti sekitar cuma 211 Ya kali gitu. aja yang sudah yang gede ya ada, yang mahal ada ya, e, juga. Mahal ada, <laughs> cuman, uh, murah gitu. Eh, murah, murah, tapi eh. bagus. Ya eh, jelasin tuh dulu nih. dong 285 itu cuma 8 jam nanti biar e, orang nggak iya, salah. Uh, 211 itu 211 285. 285. Ah, ya, ah, 8 buat, jam. 8 jam buat okay. transit gitu. Ah, terus mau 24 jam tambah 50 50.000 jadi berapa tuh 235 ya tiga dua lima gitu lah pokoknya ya, ngitungnya gue uh, nanti kalau ketemu eh, itu dimarah di oh oke okay, kalau hmm. dimarah okay. habis itu ruangannya itu bersih kamar mandinya bersih kasurnya juga bersih spraynya bersih ada AC, AC nya dingin, ya? uh -huh. ada tv tv nya juga bisa nyala banyak caranya. ada wifi juga ada wifi ada handuknya bersih handuknya bersih uh, yeah. kamar mandinya airnya air panas ada habis itu apa lagi ya kalau dia, ah, ada jemputan free ke bandara tuh ya. nah, jadi itu kalau kita ke bandara udah bebas nggak usah transportasi sama deket banget dari bandara oke okay. paling 10-15 menit oke okay. daerah mana sih coba dibaca daerah mana sih ini kalau orang ini. tanya aku tuh deket bandara Tangerang deh Jalan tak segelas sari segelas okay. oh. sari Degel sari, Degel sari. Yeah. sari Nah ini tempat penampakan ini Terus di sini tuh banyak kafe-kafe ya banyak penampakan uh -oh. di depannya Style-nya itu ada Jomaret, ada pokoknya tempat-tempat makan, kafe, jenis Nongkrong gitu ya Yang bakar, uh, uh. juga bakar, semuanya Roti ada Roti bakar, makanan berat -berat. yang berat-berat Kalau yang kafe-kafe yang agak mahal, itu di samping-sampingnya ternyata ada kantin-kantin uh, kecil gitu Makanan-makanan kalau nggak mau yang Ini masih banget ya jadi nggak jadi 4,8 kalau gitu hanya emang wastafelnya kecil. Ya, jadi kalau ruangannya ukurannya. sih memang sempit, cuman ya nggak apa-apa. Ya tergantung ya, juga harga, loh, mungkin harga tuh uh, bisa jadi yang 500 mungkin uh, ya luas adanya, kan. Adanya, adanya. Tergantung ya kita. Ruangannya lu, uh, uh, nggak sih sempit itu. Uh, uh, Cuma gitu. untuk transit mau ke bandara sih ini sangat uh, affordable banget Ya, terus hari ini kita mau ke kampung ya, ikuti perjalanan kita terus di kampung nanti kayak mana di bandara gitu. Okay. Ya, kalau orang nggak tahu kampung kami di Bengkulu. Bengkulunya mana? Bengkulu Utara. Bengkulu Utara ya. Sumatera ya. Jangan pada ngira di Sulawesi. Soalnya kalau aku bilang Bengkulu orang, orang ah itu di mana di Sulawesi? Aduh, ya kita dulu pelajaran kami sih ada geografi nggak tahu anak sekarang. Nah ini, ini penampakannya ini kantin-kantinnya. Eh, ini Alfamart yang buka 24 jam. Story, story. Uh -uh, ini ada mau makan apa aja yang berat ada, dari yang berat sampai ringan nih. Tempatnya sejuk, bersih juga. Pagi-pagi udah banyak yang bersih-bersih. Nih tempatnya oh. Oke, jadi bisa di sini ya. Nah itu. Itu tempatnya yang untuk nginep. Terus kayaknya tuh ada kalau saya lihat di map itu ada Tower A, Tower B, Tower C Mungkin kayaknya di sana sebenarnya juga penginapan juga loh Karena ada Tower A, Tower B, Tower C gitu Terus ada suite ini tuh juga Kurang paham juga gitu Oke sampai nanti lagi ini kopi sedang menikmati kopi uh -huh. tuh, ya. Oke ini tempat penginapan yang dibilang adik tadi ya Jadi kami nginap di sini Ini lokasinya deket banget dari bandara Bahkan keluar dari sini itu eh, sudah lapangan terbang udah runway-nya gitu ya. Nah, ini ada banyak kamar di sini dan ada banyak yang menginap di sini karena memang tempatnya strategis banget. Ini ini luarnya nah kan di sebelah itu sudah lapangan terbangnya gitu maksudnya udah tempat untuk runway-nya gitu dan sebelahnya lagi setelah dari sini itu udah kelihatan pronya ya banyak banyak tempat parkir pesawat gitu tuh kan kelihatan kan pesawatnya di sana jadi kita tuh kayak muterin ini gitu ya sebenarnya di samping ini persis cuman kan nggak mungkin kan kita nyebrang lewat situ makanya kita muterin tempat ini dan oke okay, ini kami check in di sini walaupun udah check in online tapi daripada bingung lihat gate berapa gitu di layar udah tanya aja sama mbaknya di sini oke okay. lalu ini jalan jadi kita gitu, kami tuh gate 27 kebayang kan ah nggak apa apa untuk uh, saya pribadi dan juga untuk ada yang biasa olahraga itu oke okay. apalagi tadi pagi tuh nggak olahraga jadi kami tuh jalan lumayan jauh gitu menyenangkan jalan bareng bareng gitu ya jadi hitung hitung olahraga lah ya dan ini lagi oke okay. okay pacu dengan waktu jadi kayak olahraga jalan cepat tenang dikit lagi jadi lumayan lah pagi tadi nggak olahraga sekarang olahraganya di sini oke begitu ya nah, kalau biasanya kan jalan 5 kilo 6 kilo ini 2 kilo lumayan lah di sini nggak pakai nunggu langsung langsung mau naik pesawat. Terima kasih ya. Selamat berlayar di penerbangan. Selamat terjelajahi Indonesia. Pas berbiaya berbahagia terbaik di Indonesia versi Skytrain pagi maknya Pak ya. Bye. Terima kasih. Iya. Sampai di Tanjung. Sampai di. Akhirnya setelah jalan 2 kiloan. Tapi luar biasa tepat waktu katanya berangkat jam 10.15 sekarang jam berapa, Dek? It's, It's mine, mine. Oke. Okay. tarik Jadi jam 10 lewat berapa itu sudah masuk pesawat. Tepat waktu banget. It's your. Mm -hmm. yeah. Itulah ya. Masih sibuk itu Insip Bel. Beltnya tuker, dia pakai punya ini, belt, lagi aku jadi <laughs> okay, gini ya. Dan bener dong, bener banget ya penerbangan Citylink jam jadwalnya jam 10 lewat 15, akhirnya bener jam 10 lewat 16 itu Mulai take off dan ini take off. Oke, okay. hmm, seperti biasa, jangan lupa berdoa dulu. Serahkan semua perjalanan supaya aman lancar selamat. Dan lebih daripada itu semua, serahkan perjalanan pada Tuhan agar semua kehendak dan rencana Tuhan yang terjadi. Dan ini, oke, okay, sudah di atas awan negeri di atas awan indah banget menyenangkan emang kalau naik pas siang hari pagi hari sore hari jadi bisa menikmati keindahan dari atas ini kebayang gak sih saya ini sering berimajinasi kalau di atas kayak gini nih kayak lagi lari-lari lagi pindah dari satu awan ke awan lain karena mungkin waktu kecil sering nonton gitu ya negeri di atas awan gitu ya apa sih hubungannya nah yang sebelah sana itu laut samudra yang sebelah sini dataran gitu ya emang menariknya kalau di apa ya kalau terbang ke Bengkulu itu nggak terlalu tinggi jadi kita masih bisa lihat e, bawah gitu, itu itu lautan ya hmm, karena Bengkulu itu di Samudra Pasifik ya jadi menarik banget ini hampir landing setelah perjalanan kurang lebih satu jam 10 menit ini sudah sampai di atas Wilayah Bengkulu daerah Bengkulu eh hey, ntar lagi mau tiba di rumah dan ini pastinya sangat menyenangkan sejauh apapun kampung kita kalau kita kembali ke kampung itu selalu menyenangkan akhirnya sampai juga di bandara Fatmawati oke ini suasana di sana mendung berawan tapi juga cerah gimana coba mendung berawan cerah ya gini lah ya suasananya indah banget kan wow selalu menyenangkan menegangkan dan membahagiakan oh sama ya menyenangkan bagian pokoknya oh, itu gitu lalu ini oke okay, sampai di sini tuh masih sekitar pukul jam-jam sebelas lima belas kah oke okay, enggak setengah dua belas lah ya setengah dua belasan jadi jarak rumah kami dari bandara itu masih sekitar dua jam lagi ini kami mampir makan siang karena pagi itu kan biasanya kami enggak sarapan gitu ya hanya minum kopi gitu lalu kami menunggu travel yang jemput itu sambil makan siang. Cukup lama di sini dan ini perjalanan kota-kota Bengkulu, teman-teman. Kota Bengkulu itu aduh dibilang bilang uh, maaf bilang ya. Ya kurang rapi lah ya gitu ya, kurang rapi banyak kabel di mana-mana, terus parkir di mana-mana, belum lagi wow, beginilah ya dan tahu nggak sih di sini tuh kita masih satu jaman gitu ya karena travel ini jemput penumpang lain ngambil paket ngambil apalah gitu jadi emang lama banget gitu sampai jenuh gitu ya tapi gimana lagi karena travel ke Bengkulu itu kalau pagi pagi banget itu juga nggak travel biasanya mobil yang ngelintas ke sana gitu sebelum jam 6 atau kalau siang ya siang banget setelah jam 1 atau jam 2 jadi emang dan itu pun juga nggak banyak gitu seandainya pun banyak juga ya udah siangan gitu. Nah ini ini perjalanan masih di di kota karena ngambil paket-paket gitu ya. Jadi belum menuju ke rumah kami. Kalau kami kan di Bengkulu Utara ya. Kalau ini Bengkulu Kota. Oke, ini penampakannya. Jadi sepanjang perjalanan dari Bengkulu Kota ke Bengkulu Utara tempat kami itu sebelah kirinya itu pantai menyenangkan banget pantai bahkan ada jalan-jalan itu yang abrasi karena air pantai pantainya itu masuk ke daratan begitu oke okay? dan ini adalah penampakan jalan menuju rumah saya jadi jalan ini tuh jalan swadaya di mana para masyarakat itu mengumpulkan uang untuk kemudian setelah mencapai sekian ratus ribu sekian juta itu dibelikan pasir semen batu untuk dibuat jalan cor coran heran juga sih gimana ya jalan desanya dana desa di sini tuh kayak mana kita nggak ngerti gitu jalan kok masih jelek banget sampai sekarang tuh yang kami tuh nggak ngerti gitu ya bukannya jalan dana desa itu emang ada di semua desa tapi faktanya tempat kami desanya kami tuh apalagi jalan menuju tempat kami tuh seperti ini ini kalau ada mobil lewat itu yang satu tuh harus berhenti dulu banget mepet gitu kalau enggak mau terjadi sesuatu hal gitu ini jalan ya, memprihatinkan banget gitu ya Makanya kalau uh, saya menemukan desa-desa yang bagus jalan itu prihatin inget jalan desa di desa saya ini gini di ini lumayan jauh loh rumah saya itu kan kayak ada di Jalan Buntu gitu ya dan itu ada sekitar mungkin tiga ya enggak tiga kilo juga sih dua kilo gitu ya. itu nggak hanya di tempat saya tempat lain juga gitu di desa-desa lain jadi gimana ini gimana gimana ayo bantu <laughs> oke okay lah itulah keadaan bagaimanapun kampung halaman tetap um, tetap menyenangkan tetap dirindukan walaupun keadaannya seperti ini gitu dan sebentar lagi mau sampai dong rumah saya ini kanan kiri rumah kami itu ada sawit ya. Jadi orang di sini itu mata pencariannya kebun. Ada yang kebun sawit, ada yang kebun karet juga gitu. Tapi juga masih ada yang sawah. Sawah pun sedikit ya karena e, sudah nggak ada temennya. Karena kalau nggak ada temennya, kalau maksa sawah itu kadang ada hama nya gitu. Nah ini ini masuk daerah desanya saya Jalan Ciliwung namanya. Kita belok ke kanan sepi karena memang tidak banyak banyak e, banyak tetangga, karena dulu transmigrasi dan banyak juga e, warga yang transmigrasi itu nggak tahan ya hidup awal-awal di sini gitu ya. Jadi mereka kembali lagi ke Jawa, tapi untuk orang yang di Jawa sudah tidak punya lahan lagi ya, mau nggak mau bertahan di sini. Lalu mereka yang bertahan di sini Orangnya tekun gitu, akhirnya puji Tuhan berhasil bisa dibayangkan jauh dari hirup pikuk kota hirup pikuk kendaraan bahkan kalau ada kendaraan lewat kami pun dengar gitu uh, ada motor lewat gitu jangan dibayangkan gimana kalau mau ke kota ke pasar nggak masalah karena puji tuhan di sini ya namanya kendaraan motor kalau nggak punya ya gimana mau keluar ya jadi emang di setiap rumah ada motor gitu ya puji tuhan ada yang punya mobil juga gitu kan jadi nggak masalah karena kalau hujan pun juga kalau emang butuh ya jalan kaki gitu kan. Oke okay, dan ini penampakan rumah saya ya, akhirnya sampai ini suasananya tetangga saya itu hanya dua depan bawah dan di atas nanti habis ini biasanya kami main oke okay, kita lihat apa yang terjadi dengan yang di rumah <laughs> sepi karena bapak simbok saya mungkin di ladang ya. Oke, kita turun dulu. Uh, iya, terjadi. Iya, terjadi. <laughs> terjadi. <Gendong adik> <laughs> terjadi adek kan menangis. Gendong adek kecil. <laughs> adek kan menangis. Adek kecil. Mana Bapak? Ada adek nangis, hai sedih banget deh. Kamu kenapa sih? Pak Aing mana? Pak Aing ngarit. Terawatnya tuh. Eh, kudungi loh. <laughs> Jadi kita sudah sampai di rumah setelah perjalanan. Dari bandara sebenarnya cuma dua jam sih, tapi karena muter-muter ambil paket, ambil penumpang dari jam 2 sampai jam. oh, jam 2 ya jam? jam I Dan sekarang, jadi tetangga kami itu di sini hanya dua rumah Lek Mamin sama Lek Harto. Kita sekarang mau ke tempat Lek Harto. Ini rumah trans, jadi rumah legendnya kami dulu. Rumahnya Bapak dan Boe dari zaman dulu ketika transmigrasi jadi ketika supaya kaya, kaya, kaya. menjadi kenangan rumah ini tidak dibongkar gitu yang belakang itu tambahan minta ah, nomor Ipan sih deh aku ah, nih Kayak ina merkutin sejak penting ini, udah ketan kapi. Konsol pribis. I emang harus lapor karung mbak, suser karung mbak Epi. Sudah kayak sapi. pan. Mbak Epi lo sih. Sapi kan ya. Mbak Epi. Mak mau kemana Mbok E? Coba lihat ini, ini ini Mbok E kita, sini deh. Mbak ini mbak kita lagi nih, Mamin. Nah ini, ini produksinya. Yem dulu, bu. Produksinya, <tuh> <tuh> produksinya. <tuh> oh -oh. Doa-nem Eki terkabul, E, tadi anak-anak bu kaya Ini rumahnya kami sekarang mau ke tempat lek Mamin. Jadi tetangganya kami itu dua, nyalek Harto dan lek Mamin jadi tempat lek like Hartoin tempat lek like Mamin, ya long, Mamin kue cie, enggak, anda dari rumah, beresan, tahu. Tadi lehart oleh istri bilang Bagus ya, ini desanya oh, Ini orang tadi Apa? Mas ada motor? Ya, nah. Ada motor tapi orang dari oh. Dari ini boy kok di situ sih? Oh. Di sini ngaret pakai motor eh. Eh. Oke, kita ke tempat leh Mamin Nah, ini sawit, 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 bagus kan? Sawitnya masih seger-seger, sehat-sehat. Tuh, buruh, motor lagi. Motor lagi. Oh, sebelah si, ke kanan, ke kiri, kanan, kiri si. sih. Salah ya. Oh, <tuh> Pada ini, game, huh? apa itu? Eh Pak Ina. Apa Pak Ina? Berkebun. Berkebun. Ah. aja belum adus, sok. Adus. Adus mah mana? Tasi Dua Dadi pundi? Oh. Oh anyar meneh tapi warnane ireng. Segede. Ha, Aina. Yi, Aina, sedaya Aina. Eh. Eh yo ya semanten nuwun sedike yo la oleh. Nyambet gayu rung kok. He lek wami. Hmm Bu, mampu ager kadus. Terku aku mangke are kadus, karek rene sendiri. Rene sing adus. He ki anu. Iyo anu mangan rene piye? doa. Di kampung saya itu dulu tetangga saya, saya ini enggak punya pohon rambutan, lewami punya, lecistri punya, terus kalau aku lihat itu kata Mbak oh cendolan rambutan, masih pentel, pentel. Sekarang inget coba kau dulu, kalo mas kampung itu Terong apa Pak? Ini namanya? Terong lalap. Husyu enak kan? itu. Oma. Nah, tuh rambutannya Tunggulah. banyaknya. nih Wuh, rambutannya. Ini rumahnya Lek Mamin. Dari dulu memang Lek Mamin ini banyak rambutan dari dulu ya. Tuh. Rambutan dari zaman Oh, tuh nanas. Wuh. Wow. Anu, Daunnya rana duri, duri nih. Iya. Oh ini di emang sengaja ditanami Pak Ino. Iki lo tamat no. ya Pak duri nih. Ini. Oh iya eh ada ini nanas tidak berduri. Wih lucu. Pak Ino ini disirami Pak Ino. Disirami. Lah terus? Tuh deh. Ya di ya, nakal, jan, jan. Yo, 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 yo. Apalagi mereka ngerti kau ngene. Yo, yo, Pak Ino. Yo, alah nakal Berarti kedek itu kau yang ayam tukang dengan dia, Pak Ino. Oh, alah. Terus melaju ini nang ngendi ya ini ki? Aduh nyamuk. Aduh kira. Ih, oh kira enak ano.